أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа нилъеца цо дагьаб жо тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ бицина. Гьаб агьлу тасаввуфалъул, тӀарикъаталъул агьлуялъул къагӀида буго: «عند ذكر السادات تنزل الرحمات» абулеб. Садатал рехсолеб бакӀалда рахӀматал рещтӀунин абураб. Жинцаго тӀалаб гьабичӀого сайидлъи щварав чиясда абулила садат абун. Жиндирго тӀалабги гьечӀого сайидлъи щварав чиясда. Сайидин лъидаха абулеб? Сайидин абулила Аллагьас жинцаго рухӀияб цӀарги кьун тарав чиясда. ГӀадамаз тарав гурев, гӀадамаз тӀаса вищарав гурев, Аллагьас жинцаго рухӀияб цӀарги кьун тарав чиясда абулила сайид. Чияца жинцаго жиндирго тӀалабалдалъун материально тӀалаб гьабураб цӀар, гьелъул кӀиго капкил пайда букӀунарила Аллагьас аскӀоб, я дуниялалда, я ахираталда. Аллагьасда аскӀоб бацӀцӀадаб бакӀалда агьлулъи, мустахӀикълъи бугила къваригӀун бугеб жо. Гьеб агьлулъунги мустахӀикълъунги гьаб дин бугоха, Аллагьас аскӀоб бугеб бацӀцӀадаб жо буго дин, гьелда жаниб щиб цӀар бугев чи ватананиги, сайидлъун тӀадегӀанав цевехъанчи ватанани, гьев чи вукӀине кколила гьелъие агьлулъунги мустахӀикъав чилъунги. Гьелда абула цӀарги, гьелда абула сайидлъиги. Гьединал сайидзаби рехсолеб бакӀалда рахӀматал рещтӀунил абула агьлу тасаввуфалъ. Аллагьас тӀорцебе жиндирго рахӀмат рещтӀунеб бакӀлъун гьавурав чи вуго, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг, рахӀматалъул хазинин абула гьесда. Цересел киналго аварагзабазеги гьев МухӀаммадидасан букӀана рахӀмат. МухӀаммадида жаниб Аллагьас лъураб рахӀмат буго киналниги аварагзабазеги щвараб. Жинца кинабго рахӀмат МухӀаммадиеги кьун, жинда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъеяв, гьесасан буго хутӀаралщиназе рахӀмат бачӀунеб, чвахулеб. Гьеб рахӀмат гьев МухӀаммад аварагасда бищун тӀабигӀаталги гӀамалги рекъараб цӀикӀкӀун гьесда релълъараб бакӀалде щола гьеб. Гьагъав аварагасул тӀабигӀаталдаги, гӀамалалдаги, шаригӀаталдаги, суннаталдаги гӀамал цӀикӀкӀун бугеб гӀадинаб, цӀикӀкӀун релълъараб гӀадинаб бакӀалде цӀикӀкӀун щолила гьеб Аллагьасул рахӀмат. Нилъеда жаниб нилъехъго халги гьабун, кигӀанаб къадаралъ нилъ аварагасда релълъарал ругел, тӀабигӀат-гӀамалалъул рахъалъ кигӀан къадаралъ шаригӀат ккун бугеб, суннат ккун бугеб, гьеб къадаралъ чвахулила нилъеда тӀаде аварагасул рахӀмат. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагьас абулеб: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». ГӀаламалъего рахӀматлъун гурого витӀичӀо дица мун абун витӀарав чи вуго авараг Аллагьас нилъехъе. РахӀматлъун гурого тӀокӀаб батӀияб жоялъе витӀичӀо авараг. ТӀубанго рахӀмат ккола живго авараг. Гьеб рахӀмат щвезе кканани нилъее, гьадав аварагасул суннатги ккун, гьелда рекъезе ккола нилъ. Гьесул шаригӀатгун рекъезе ккола. Гьев аварагасулгун тӀабигӀат-гӀамалги нилъеца рекъезабизе ккола, аварагасда релълъизабун. Гьедин кигӀан къадаралъ, кигӀан проценталъ нилъ аварагасда релълъунел ругел, суннат кквеялъулъги, шаригӀат кквеялъулъги, гӀамал, тӀабигӀат кквеялъулъги, гьеле гьедигӀанаб процент къадар рахӀматалъул бачӀунел нилъер рекӀелъе. Гуронани бачӀунарила. Гьединго рахӀматалъул хазинлъун Бичасул авараг гьавураб гӀадин, Аллагьас лагӀанаялъул, лагӀнаталъул хазинлъун гьабунила иблис шайтӀан. ЛагӀанайила абулеб жо кколаха махӀрумлъи, рикӀкӀалъи. Иблис буго тӀубанго рикӀкӀад гьабураб жо. Жинда гъорлъ рахӀматалъул цо процент гӀаги гьезеги гьечӀеб. Кинавниги шайтӀаналъулго тӀабигӀатги гӀамалги чӀухӀиги рекъарав чи, гъолдехун релълъенлъи кигӀан къадаралъ гьесул батани, гьагъаб шайтӀаналъе щвараб нагӀана гьагъав чиясеги щола. КигӀанаб проценталъ мун релълъарав вугев чӀухӀиялъулъги, тӀабигӀат квешлъиялъулъги, какил букӀа, кӀалалъул букӀа, шаргӀалъул ахӀкамазулъ кӀвар гьечӀолъиялъулъги кигӀанаб къадар процент дур шайтӀаналда релълъараб бугеб, гьедигӀанаб къадар процент дуе Аллагьасул рахӀматалдаса рикӀкӀалъиялъул щун бугоха. Бищун аварагасул суннатги шаригӀатги цӀунулел, аварагасул тӀабигӀаталги жодеца хӀалтӀизарулел, бищун аварагасде рокьи гӀишкъуги цӀикӀкӀарал чагӀи, гьел ккола щал? Аварагасул ирсилал. Гьел чи ккола жодеда жанисан нафсалъул тӀалабал тӀубанго лъугӀарал чагӀи. Нафсалъул тӀалабал щалха кколел? Дуниял бокьи, хӀакимлъи, цевехъанлъи бокьи, гӀадамазе живго вокьи, гьединго гӀарац-месед, боцӀи-мал тӀалаб гьабулевлъун вукӀин. Гьел гурелги, нилъеца сунде абулеб батаниги, дуниялалдехун тагӀаллукъ, хурхен жиндир бугебщинаб жо, гьеле гьеб жоялдасан рацӀцӀалъарал чагӀи руго гьел, аварагасул ирсилал абулел чагӀи. Гьел чагӀи ккола дол нилъеца бицунел садатал. Аллагьасго жиндирго рахъалдасан рухӀияб цӀарги кьун, халкъалъе тадбиралъе тарал хулафаал. Гьеле гьединал чагӀазул бицунеб мехалдайила Аллагьасул рахӀматал тӀаде чвахун рачӀунел нилъеде тӀаде. Нилъецаги бицунеб бугоха, нилъеде тӀаде щаклъи гьечӀого Аллагьасул рахӀматал рещтӀунел руго. Гьанже бицине бугоха гьезул, ГӀасаса ГӀабдурахӀман хӀажи киназего лъала устар. Гьес абулеб букӀанила, гьаб заманалдайила киналго гӀадамал квешлъараб заман бугила гьаб. Нилъеда аскӀов вугевщинав чи 70 шайтӀаналъул бакӀалда жив чӀолев. Щинав чи гуроха, квешав чи. Нилъеда аскӀов вугев квешав чи 70 шайтӀаналъул бакӀалда чӀолеб заман бугила жакъа гьаб. Кинила гьеб 70 шайтӀаналъул бакӀалда квешав чи чӀолев? ШайтӀаналъила нилъеда ракӀалде ккезабун, нилъер пикруялда жаниб хӀалтӀун гурого, шайтӀаналъ нилъ гьабизе тӀамуларила. Квешав гьудулас кверги ккун, вачинеги вачун, бихьизеги гьабун, тӀад килищги цун, цадахъ хьвадизеги гьавун, гъос бицунеб жоги букӀуна гъосул мунагьалде бачунеб, квешабги бицуна гъос, квешаб кваназе тӀамула, квешаб гьекъезе тӀамула, квешаб хабар бицуна. Гьав квешав чияс, квешав гьудулас чи кверги ккун ккезавулила мунагьалда жаниве, шайтӀаналъ ракӀалде гурони ккезавулареб мехалда. Гьелъие гӀоло квешав гьудул 70 шайтӀаналда ващалъулин абулеб буго ГӀабдурахӀман хӀажияс. Гьанже шайтӀаналда данде ккун нилъеда жаниб бугеб нафсалъухъ балагье. Гьевго ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб буго, амма нилъеда жаниб бугеб квешаб нафс абунани, нафсул аммара, квешалдалъун жинца амру гьабулеб нафс, гьев 70 квешав чиясда бащалъулила гьеб. Квешав чи 70 шайтӀаналда гурони ващалъичӀеб мехалъ, 70 квешав чиясда нилъерго нафс бащалъулеб буго. Нилъеда лъицаниги жо гьабизабуларо, нилъедаго жаниб нафс багъарун гурого. Нафс багъаридал дандечӀезе кӀвечӀого уна нилъ доб квешаб рахъалдехун хъущтӀун. Цоги ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб букӀун буго, гӀадамасул ракӀила гӀалхуда бугеб гъотӀол тӀамахалда релълъун бугила гьеб. Кисахун гьури пуниги пураб рахъалде парпадулеб. ГъотӀода тӀад бугеб тӀамах гӀадин. Гьанже гьаниса бицаниги гьалда божун унила ккун, добаса бицаниги унила ккун, инсанасул ракӀ гьеб гъотӀода бугеб тӀамах гӀадин гьороца кибе гьеб босулеб, гьеб гьороца тӀамах босулеб бакӀалде босулеблъун бугила инсанасул ракӀ. Гьелъие дару щибха? Даруги бугила зикру гӀемер гьаби, Аллагь гӀемер рехсей, Къуръан цӀали, рабитӀа гьаби, вирдал гьари. Гьедин лъикӀаб рахъ цӀикӀкӀинзабун, гьагъалдалъун хьихьизе кколел нилъеца ракӀ гуронани, бица-бицаралъ гьороца тӀамах гӀадин босун унеб жолъун букӀунила, свободно тезе бегьуларила ракӀ, кидаго Аллагь рехсолеб, Къуръан цӀалулеб, рабитӀа вирдал гьарулеб, лъикӀаб гӀамал гьабулеб, гьелдехун машгъуллъизабизе кколел нилъеца ракӀ, квешаб рахъалде цӀан инчӀого букӀине. Гьевго ГӀабдурахӀман хӀажияс абулеб букӀун буго, кутакалда нафсалъул тӀалабазда рекъараб заман буго гьаб нилъер заман. Кинан вукӀаниги, лъицаниги жив нахъе чӀвалареб. Бокьухъе жив вукӀине ресги бугеб, гӀалахалда хӀайван гӀадин вугониги, мун щай гьедин вугев абун лъицаниги гьикъулареб. ГьечӀищха заман жакъа эмен нечолев вуго жиндирго васасе замечание гьабизе. Щай дуца гьаб жо абулев, дов данде вахъунеб лъилъан хӀинкъулев вуго замечание гьабизе. Щив чи кин хьваданиги, хӀайван гӀадин хьваданиги, дуца щиб гьабулеб бугели гьикъулеб заман ун буго. Амма гьелъул квешаб жо бугил абулеб буго устарас, хекко тӀаса ин, даимлъунгутӀи. кепалдаги вукӀун, бокьа-бокьарабги гьабун, лъицаниги мун гьедин вукӀунгейилаги абичӀого, гьедин вугев чи, гьелъул квешлъи бугила гьанже хехго тӀаса ин. Цо къоялъ унтани кинабго билула гьесухъа, хола. Хвананиги тӀагӀуна. Гьанже гьесго абулеб букӀун буго къуддиса сирругьуяс, ракӀалде рачӀарал пикрабазги хиялазги инсанасул ракӀ, черх хвараб мехалъ, шайихасухъе а хехго. Ине щолеб гьечӀони, рабитӀа гьабизе ккела кутакалда тӀадчӀи гьабун. Щайгурелъул рабитӀаги добго шайихасде жинца ракӀ битӀизаби буго, досул таважжугьги буго. Дов аварагасулъ данделъарал дол тӀабигӀатал гӀамалалги, Аллагьасул рахӀматалги гьеб рабитӀа гьоркьоб ккун устарасул аварагасдасан гьесул ракӀалде бачӀараб рахӀмат, файз, гьев устарасул ракӀги рагьун, гьес дур ракӀалде тӀолеб жо буго гьеб рабитӀа. Устарасухъе а, ине щолев гьечӀунани рабитӀа гьабе, гьелда тӀадчӀи гьабе. Цинги какарал сифаталги, какарал пикрабиги рекӀелъ гӀемерлъун, квешал гӀамалаздалъун дуе хӀал хисараб мехалъ, мун квеш лъугьараб мехалъ, устарасухъе а, яги рабитӀа гьабе, устарасухъе ине щолев гьечӀунани. Гьеле гьедин цӀунейила дурго ракӀ, дуцаго цӀуничӀунани лъица цӀунизе бугеб? ХӀасан устарас абулеб букӀун буго, къуддиса сирругьу: «Вере, вере, дир лъимал, нужеца нахъ гьабизе абун щибго жо тоге, дир устар ГӀабдурахӀман хӀажияс абуна дида, цойги соналъ нахъе хутӀанани, дидасан фаризаяб какгицин тӀаса ккезехъин буго дир чорхол загӀифлъиялъухъ балагьараб мехалъ. Фаризаяб какгицин тӀаса кколеб хӀалалда унила херлъун чи. Гьедин херлъидал гьабизе абун, воре, нужеца нахъе жо тоге, жиндир устар ГӀабдурахӀман хӀажияс цо соналъги нахъе хутӀани тӀубан какгицин тӀаса кколеб хӀал бугин жиндир загӀифлъиялъ абулеб букӀанила. Херлъараб мехалъ щибго жо бажаруларо, бихьарасда гӀадин эб лъазеги лъалароян абулаанила гьес. Гьединго Сайфулла къадиясухъе щванила жив, ХӀасан устарас абулеб буго, Шураве, гьесухъеги щун, зияратги гьабун, лъугӀун къватӀив унаго жинца абунила, базаралде ине бокьун бугин жиндие, я устар. Сайфулла къадияс абунила, дуда гъоркь букӀараб хӀал дуде нахъбуссун бачӀине гьечӀо, 40 къоялъ дуца халваталда чӀун нахъбуссине тӀалаб гьабунаниги, гьеб базаралде мун анани. Жинца абунила, тӀахьал росизе бокьун букӀанилаха, устар, базаралдеги ун, жиндирго гӀелмиял тӀахьалха. Гьеб механи бегьилайил абунила гъос. Бегьилаха абунила. Цинги гъос жив тӀадкӀалъайидал абураб жо бугилаха гъоб, бегьилахайин абун, бегьилайин абидал живги вилълъанила базаралде, доб хӀал цӀунизе кӀвелиланги ракӀалде ккун вукӀанила жив, устаргун дандги чӀван зияраталдаса, устарасдаса щвараб баракатги хӀалги гъоб жо цӀунизеги кӀвелин жинда абураб пикруялдалъун вилълъанила жив базаралде, базар къватӀалде бакьулъе щвелалдего махӀ течӀого нахъе анила кинабго хӀал. Гъо Сайфулла къадиясги жинда гъоб хӀал цӀунизе кӀолареблъи лъанлъидалила гъоб жинда абун букӀараб. Бегьила абураб рагӀиги ккун, цӀунизе кӀвелин абураб пикруялъ анила жив базаралде. Гъоб мехалъ базар къватӀноб гуронани букӀинчӀеб жо буго гъобха. ХӀал тӀаса ине гьабулел пишаби гӀамалал жакъа щивав чиясул рокъо-рокъо бачӀун буго гъоб базар. Кинавниги чиясул рокъо буго цебе лъураб телевизор, доба жаниса рукӀуна, кино букӀуна, концертал рукӀуна, театрал рукӀуна, щиб бугониги, цоги нилъер ракӀ Аллагьасдаса машгъул гьабулеб гӀемераб жо буго нилъеца рокъоб жаниб данде гьабун. Доб къватӀиб гурони доб заманалъ букӀунчӀеб базар жакъа нилъер рокъоб бугеб мехалъ, доб хӀал нилъеда тӀаса араблъиги лъазе, бачӀараблъиги лъазе, цин букӀине ккеларищ хӀал, нахъе ине кканани? ХӀалго букӀунеб хӀал гьечӀелъул нилъер рокъоса гӀебеде. Цин базар рокъосаги тӀагӀине гьабун, устарасухъеги хьвадун, доб хӀал тӀаде бачӀунеб хӀал гьабейилан нилъеца нилъерго. Гьединго ГӀасаса МухӀаммадул ЯгӀсубияс абулеб букӀанила: гӀадамазул гӀайибазул мисал гъежалде рехараб хулжазул мисал бугила. КӀиябго рахъалда тарпа бугеб жо букӀунаха, мешок. Рюкзакил абула гъолда. Гьанже гьеб кӀиябго рахъалда цебеги нахъаги таргьа бугеб хулжазул мисал бугила, гӀадамазул мисал, гӀайибал жанир рехулеб. Гьанже чияр гӀайиб цебехун рехун бугила гӀадамаз, жидерго гӀайибал нахъехун рехулел ругила. Нилъерго гӀайибазул хол жал цебехун лъезе къваригӀун руго. Гьединлъунани нахъехун бугеб жо нилъеда бихьизе ресго гьечӀо абунила гьес. Чияр гӀайибазул хол жал цере ран, жиндирго гӀайибазул хол жал нахъа ран, гьелъ бугила жиндирго гӀайиб бихьуларого, чияр гӀайибалде машгъуллъун нилъ. ГӀаксалда гьабизе къваригӀун бугила. Цоги абулаанила ЯгӀсубияс, нилъецаго цӀалараб гӀелмуги, гьабураб гӀамалги, хӀузур гьечӀого гьабураб тӀагӀат-гӀибадатги зодобе эхеде бахунеб гьечӀин абулаанила гьес. Щибха гьелъ гьабулебин абун гьикъидал, ос абулаанила, нилъедаго цебе букӀунеб буго кӀудияб жо гьабураб гӀадин, гъолдалъун нилъги чӀухӀун. Нилъецаго гьабураб жо, дун гӀалимчи вуго, гӀибадатчи вуго, лъикӀав чи вуго, какал гӀемералев чи вуго, мажгиталда нахъа гӀемер хьвадулев чи вуго абураб нияталдалъун гьабураб гӀибадат-гӀамал, гьедин гьеб гӀамал къабул гьабунгутӀиялъе гӀаламат букӀунила чиясда жинцаго гьабураб жо бихьи. Гьабун хадуб, чиясда ракӀалда чӀолеб бугони жинцаго гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьанже жакъа дица гьабги, гьабги гьабунаха, дунги лъикӀав чи вуго, дида гурони гьаб жоги бажаруларо, кутакав чи вуго живилан ракӀалде кканани, гьеб бугила гӀаламат Аллагьас дур гьабураб гӀамал къабул гьабунгутӀиялъе. Къабул гьабурав чиясул гӀамал гьесда хеккого кӀочон толила, цебеса нахъеги унила тӀагӀун. Нилъецаго нилъерго гьабизе кколеб бугоха. ЦӀодорлъи нилъеего гьабураб гӀамал цебе чӀолеб бугищ, нилъедаго бихьулеб бугищ, гьебмехалъ чияе гӀоло гьабулеб бугищ? РакӀбацӀцӀалъи, гьаб нахъ заман бугила чиясда цебе гӀадин гӀемераб гӀибадатги гӀамалги гьабизе бажарулареб, гӀемераб квалквалги букӀунеб, чиясул сабурги гӀолареб заман. Нилъеда шайихзабаз абулеб буго, ният бацӀцӀад гьабейила, дагьаб бугониги гӀамал Аллагьас кӀодо гьабизе. Гьанже гьал устарзабаз бицарабщинаб жо, жеги гӀемераб жо буго, гьаб бицунги бахъинаро, рузманалда бицун бахъун жо гьечӀо. Гьабгощинаб жо бугоха устарзабаз нилъеда малъулеб. ЛъикӀлъи гьабизе кканани, гьабун гӀолеб гьечӀо, ният бацӀцӀад гьабизе кколеб буго. Гьебмехалъ устарасухъе ун гӀолеб гьечӀо, гъобаса щвараб хӀал цӀунизе кколеб буго. Рокъобги къватӀибги базаралдеги нахъеги хьвадун, къваригӀинчӀелщинаб жоялда хадув хьвадун, тӀаса ине гьабулеб буго хӀал. Гьединго бица-бицараб жоялда божуге нуж, божичӀого рукӀине зикру гӀемер гьабе, рабитӀа гӀемер гьабе, лъикӀлъиялде машгъул гьабе ракӀ, гуронани гьас бицарабги дос бицарабги киса гьури пунаниги пуралъубе унеб буго нужер ракӀ, цӀодорлъи гьабейин ахӀулеб буго устарзабаз нилъеда. Гьадинал сагӀадатазул бицунеб бакӀалда тӀаде рещтӀарал рахӀматал, гьел рещтӀунел рахӀматал нилъер ракӀазулъ киназулъго гӀемер гьареги, гьал устарзабазул баракатги киназего насиб гьабеги.